matu tau pede macco ta apa? Pade kolo-kolo kan ni. Pade maccoi, pade aktif ku dekkere e. Ku yolli ku lo masiji e, ta masiji e nasa. De naseng ulle tettong. De na ulle tudang. Tapi ku domeng. Aja. Najokka purai, saya pa nalesu tette 3. Tambah. Anrasa la to. De magaga maddomengki, silakan, tidak ada masalah. Itu adalah penghibur diri. Tapi purapi massempajang. Purapi massempajang nampi pegau iro. Ya. Ya ku sempajang yolli tappa mega ladde lasana. Tapi ku engka elektonna kucang-kucang. Aga asenna? Asenna tu makate itu? Hah? Iya. Wah, tettotta 2 jam. Wah, itu jampai. Tapi ku masijie, ta 2 menne, 3 menne, tetto teppa. Dena jokka pe. Bismillahirrahmanirrahim. Kilebbiri kita dari alebbirenna, ale malebbi'na tomatoakki engka pakkangingi sara'e pole ri Desa Wulangi, alena imam desa kita, Petta Imam. Alhamdulillah ada di tengah-tengah kita semua. Kilebbiri nennia kita darang alebbirenna, tomatoa malebbi kemaneng. Bil khusus kepada pemerintahan Desa Wulangi, yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, tomatoa malebbikkeng, saudara malebbikkeng, ibu-ibu majelis, jamaah masjid, bil khusus kepada sahibul musibah, keluarga daripada almarhum, almarhum ya, almarhum yang telah lewat keluarga memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah di malam yang ketiga ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, dolo sedih, Bang. Pappada ko dena pura manre wenni. Iya. Baiklah, saya ulangi kembali yang kedua kalinya. Semoga imuluk-muluk poni matti. Yang menjawab salam saya, kita doakan semua. Semoga dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Amin. Yang menjawab salam saya, insya Allah kita doakan semua, moga-moga dimudahkan segala urusannya oleh Allah. Amin. Yang tidak menjawab salam saya, kita doakan juga semua. Moga-moga suaminya kawin lagi. Ette memang ni, ette memang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, langsung bersemangat, alhamdulillah. Pak, delo doang lagi. Nama mabui pai mau ditaruh loppo. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. وقال أيضا: كل نفس ذائقة الموت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الموت باب كل الناس داخلها. صدق الله العظيم. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Majeppunna ikkeng mai iya maneng, pole manekki Puang Allah Ta'ala, musti engka manekki lesu matti ri onrong alesungetta, appongetta. Kalimat innalillah adalah kalimat yang paling pantas kita ucapkan. Ye sitinaja ipuada narekko nakennaki siddi musibah. Bahkan menurut anre gurutta, kalimat innalillah ini adalah memang kalimat khusus napaturungekki Puang Allah Ta'ala mancajiwi oba ri sesena to mateppe'e. Ripahang tu madeceng makkada musibah kematian adalah musibah yang sangat besar. Matane ritiwi ri tujunna idi rupa tauwe. Dan pasti semua kita akan bersedih kalau kita kehilangan. Ye ku dompetta mi teddeng, biasa-biasa saja. Manutta naleppo oto, makkeda maga melo nu do tattanewe. Pura nu panre-panre mulari sikoto. Ndak ada masalah. Tapi kalau keluarga kita yang kita cintai, nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala, maka ini menjadi berat. Anana mate tomatoanna terri. Tomatoa mate anakna territo. Lato mate eppona terri. Appo mate latona terri. Bene mate lakkainna terri, bahkan marennu. Lakkai mate benena, oh, Bapak. Terri matoga. Terri mo? Iya. Karena roh akan cina apa, Pak Ustaz? Iya. Pak, biasa iya ero ita maladde tu silengeng makkunrai siborani. Yekko makkunrai mate lakkenna nonratu kuro ujuna kasi. Yesi pole, yesi kaddo, yesi terri, mate to. Tapi ku lakkai mate benena, engka kuti saliweng tetto. Tapi perhatikan deh. Perhatikan deh. Timammat ko tu koro sitatto-tatto. Makkeda tau we, mate tongeng ni Puang Hajikku, nasa metta memang ni namalasa. Sebanni tadi sarana. Bahkan engka biasa makkada, na siminggu matena benena, napadanni anana, na kada matenna-tenna sati bola. Engka matena ummi. Beh. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah, kalau kita kehilangan, maka ini menjadi berat. Makana iro Puang Allah Ta'ala napagguruki denre. Makkada, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iko atakku narekko nakennako siddi musibah paccoba, cinrolai iyaro paccobae dengan kalimat innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenapa? Pabbura tomatoakki. Pabbura. Iya kuloki pahangi madeceng iye kalimae, tentu sedikit demi sedikit naenrekekki asabarakeng. Iya. Coba kita tangkalinga di bantuan. Inna lillah, majeppunna ikkeng mai. Pole manengngi Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un. Kelak kita semua juga akan kembali kepadanya. Wa ilaihi raji'un. Jadi kuloki rannai iyaro ayatna Puang Allah Ta'ala, tentu makkedaki, wah, narapi memeng niro alena almarhum. Idi lagi. Depa nirisseng makkeda magatokki matu alena almarhum. Ya, sukkuruki mita nasaba mega mato mitawi. Mega hadiri kataksiana idi e, detto narisseng makkeda to ku pallawangnge mate ti engka mega matu runtu tokki. Ya. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, malani agguru ri sesena almarhum makkada, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Assalamang nyawa-nyawa maki naseng Puang Allah Ta'ala, musti nalolongekki yasengnge amatengeng. Selama nyawa-nyawa, kullu nafsin, setiap yang bernyawa pasti akan bertemu dengan maut. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Mannyawa-nyawa moki. Mannyawa-nyawa cedde. Cedde, yo, Ibu, do, betul. Nah. Ye ku manyawai seddi aleta berarti peluang untuk mati itu selalu ada. Pak manyawa-nyawa, maka Allah Ta'ala asal manyawa ko musti mati. Dena wedding ki makkeda ya, mabela banyak pole kota. Ami ye, wah, wulangi, Pak. Tama nampa tama silorongi. Au siladde ke mereka apa? Ya, apa aku tuh? Aina ma takunu yudrikumul maut. Tegi-tegi monro musti nalolongekki ro masengnge mati. Ya. Oleh karena itu, tapassadiani bawang aleta. Kira-kira ketika malaikat maut menjemput kita, engka naga persediaan, engka to naga boko wedding mangolo Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling penting sebenarnya. Ya, siaga umurna almarhum kira-kira? Ya? 20 lebih? 70 lebih? Wah. Alhamdulillah. Ko iya, syukur ladde anakku le rapi ko. Ya. Umur saya sekarang ini, tomatoakki, kurang lebih 43 tahun kalau nggak salah. Na degaga jaminang makkeda urapi 44 taung, niga lo jamingi? To? Pakkuloki, meskipun kuloki mita ayat, hadis Nabitta, "I'maru ummati baina sittina ila sab'in." Umurunna iya ummakku antara 60 70. Lebih daripada itu, kata Nabi, makurang tu, engka mua tapi makurang. Termasuk almarhum makurang pappada alena. Iyatu megae 60, 70 tahun. Siaga umurta? Lima. Wih, 4 tahun. Dena ni rapi pilkada. Pak 5 tahun. Ade, tapi tentu melo doa kita to. Nah, biasa ku tepu-tepu yaseng mate malampe-lampe. Masalah lena pertanu le sangare. 48. 48. Wah, kamu mopa. Ya, kamu mopa 12 tahun. Wah, masa gini. Tapi tentu kita berdoa, mudah-mudahan apa lampe-lampe ki Puang Allah Ta'ala, na nencetoi iyaro decengnge. Aja to engka tu tau pede maco ta apa? Pade kolo-kolo kan ni. Pade macoi, pede aktif ku de kere e. Ku yoli kulo masiji e, ta masiji e nasra. Ya nasu tetto. Beda ulle tudang. Tapi ku domeng. Aja. Najokka purai, saya pada lesu tatte tellu. Tambah. Anra salah to. De magaga maddomeng ki, silakan, tidak ada masalah. Itu adalah penghibur diri. Tapi pura pi massempajang. Pura pi massempajang nampi pegau iyaro. Ya. Ya ku sempajang yolli tappa mega ladde lasana. Tapi ku engka elektonna kucang-kucang. Aga sanna? Aga sanna tu makate itu? Hah? Iya. Wah, tettotta 2 jam. Wah, itu jampai. Tapi ku masijie, ta 2 menit, 3 menit, tettong teppa. Dena jokka pi. Magi na kira-kira. Tattale ni realita. 60, 70 tahun itu hati-hati, Pak. Ku ladde tu pappojinna malaikat maut. Bah, iti ni campur. Jalal. Nah. Makanya tuh di pegawai negeri sipil itu masa pensiunnya itu, ya, kalau dia struktural itu 58 tahun. Kalau dia fungsional, 60 tahun. Ini, Pak? Iya. Tegare. Batena iyaro nagare. Ite haddese'na Nabitta, baina sittina ila sabi'in, 60 na 70. Majami tu makkeda itu pamarintada, pappesoni ti murusu itu tu makkati. Pappesoni murusu itu kertasa'e. Mai makawe no mati. 60 tere, 60 pensiun tu. Dia apa ha? Pensiun ni losi mata dicari. Wah, kapan mengurus agamanya Allah? Bokong aga mupake mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya di dalam Al-Quran, makanya Puang Allah Ta'ala pappaseng lao ri maneng. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. E sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada etauko ri Puang Allah Ta'ala, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, pada paressani alemu, aga mupassadiangi alemu mangolokku iya. Maka Allah Ta'ala. Periksalah diri kita, kata Allah. Taparessani garehe. Iko uranewe, iko lakkaiye, paressani gare aleta he. Dettoga naengka ibelle-belle ibu'na. Detto gana engkai belle-belle beneta makkada, gajikku 5 juta, padahal 10 juta. Iyaro 5 jutae niga mubalancai? Dengar, dengar. Iko makkunraiye, iko benewe taparessa to gare aleta e. Detto gana biasa inoko-noko lakketta. Detto gana biasa yacereng lakketta, detto nagana biasa igerra-gerra lakketta. Detto gana biasa ipasempul lekke'na, detto gana biasa isuro kakkangekki lekketta. Oh, Ibu. Ibu. Ye. Oh, Ibu. Ye. Detto ga koro? Detto ga? Hah? Oh, Bapak. Tongeng koro ga koro? Hah? Bah. Iya. Bah, nangka mana tolo matinro. Mamma tinro na teddu siki makkakalake bapak neppane. Kaka kalake ku. Awe wasa kakkanni. Teddu siki. Tidak romantis. Ya. Dena magaga e suro makkakalakke lakketta, tapi janciwi. Ba, iku pura ka mukakka, ba. Oh, tappa magatti tu makkaka maka. Dua jari. Ya. Iya. Maka periksalah diri kita, kata Allah. Taparessa gare. Detto gana biasa mega to ipanrasa-rasa. Suami detto gana panrasa-rasa lakkain, benena. Bene detto gana panrasa-rasa lakkainna. Itu harus diperiksa, Pak. Kenapa? Mega matti to ri serimunrinna Puang Allah Ta'ala. Dia menghadap dengan banyak pahalanya. Dia menghadap dengan banyak amalan-amalannya. Tapi karena egana to pura napanrasa-rasa ki lino, pada akhirnya iyaro amala-amala'na yakkamajareng maneng bawang. Iya. Oleh karena itu, taparessa. Pamakkeda tu Nabitta, "Atadruna minal muflis? Innal muflisa min ummati may ya'ti yaumal qiyamah salatin wa siyamin wa zakatin." Ya. Eh, sahabat, wisseng moga yaseng to bangkero? Makkeda sahabat, "La dirham wala manan." To dega duina. Pura mega duina nacappu. Pura matanre pangkana nacappu. Bangkrut. Makkeda Nabitta, "Cocok mato iyatu." Akan tetapi bangkrut yang saya maksud, tujunna iya ummakku, wa salatin wa siyamin wa zakatin. Takkappoi matti ri serimunna Puang Allah Ta'ala, nateke sempajanna, najuju sekke'na, nagonde puasana, nennia nakokkongi sininna amala-amala'na Puang Allah Ta'ala yolona. Eh, Puang, engkani manyehi atatta he. Egana amalaku, Puang. Jadi Puang Allah Ta'ala, "Wahai malaikat, agaro atakku ro egana amala, jemput dia, masukkan dia ke dalam surgaku." Wettunna dijempu, ipangolo ku lalenna suruga. Ketika dia mau mengangkat kakinya, akkuniro mantaji masalah. Tiba-tiba ada orang dari jauh berteriak, "Ya Allah, sebelum kamu masukkan hambamu itu masuk surga, loka diolo mattuntu, Puang." Iyaro Puang atatta lo tama suruga wettukku ko lino, Puang, mabbali bolaka. Iya. Gara-gara alena Puang usale kampokku magai natale'i jaku. Wa qad syatama haza, nakkeda-kedeka. Pura natattangeng jaku ri tengngana padakku rupa tau, liwe' siriku Puang, usale kampokku. Ya. Ulette kampong Puang. Tapi makkukke loka makkuntu. Ya. Kisanna mau dibuktikan apa benar atau tidak apa yang disampaikan itu kan putaran video ta. Kamana video ta? Ya.